Algae a ngai nu le pa, u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan Brindisi khua pan mi siangtho Lawrence tangthu hong hawmsawn ning. Capuchin zatehte sung pan thugen siam in a minthang pen ahi mi siangtho Lawrence in Italy gam Brindisi khua ah 1559 kum in suak hi. Kum 16 a phak hun in Verona a om Capuchin zateh sangah lut in a min zong Cesare khua pan Lawrence ci-in laih hi. Padua University ah theology le philosophy te a sin laitakin paunam kim le Lai Siangtho thute ah lamdang takin a theih a siamna thu lakkhia hi. Europa gam ah thugen siam in a minthang banah Jew minamte lungsim a kikhel nadingin zong semkhia zo hi. 1598 kum in Pope Clement giatna in Lawrence pen Germany ah Capuchin zateh sang phuansak hi. Amah in amah ih siangthona hangin Hungary gam a sim Turkey galkapte a do dingin Emperor Rudolf nihna ih a sawl galkapte a en siampi dingin vaipuak ngah hi. 1601 kum Czechoslovakia gal kidona a tun ma-in galte seh lisual seh khat bek a pha Khristiante thapiakna khat nei hi. Tua khit ciangin singlamteh len kawmin mipite mai-ah sakol tuangin makaih hi. Tua kidona ah Turk minamte in gal lelin Europa gam sungah lauhuainate beisiang hi. 1602 kumin a kibawl Capuchin zatehte thukikupna pan Lawrence pen Capuchin zatehte ih makaipi dingin kiteel hi. Lawrence in ama nasep vaipuakte hanciam takin itna le deihsaknate tawh sem hi. Lawrence in ama Pasian nasepnate lunglut takin a sep banah thungetna tawh pilnate thuthuk takin a sin kawmkawm mi khat hi a, 1619 kumin si hi. Mi siangtho Lawrence aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.